Mi nath BT ddechrau defnyddio Cymraeg o fewn y busnes nôl yn 1994 i ymateb i ofynion ein cwsmeriaid ar y pryd. Felly mae gennym ni dros 20 mlynedd o bolisi iaith Cymraeg o fewn y busnes a rhywbeth da ni'n ymfalchio ynddo yn fawr iawn. Yn bwysig iawn i BT fel cwmni ac i unrhyw gwmni dwi'n teimlo i gynnig gwasanaeth cwsmeriaid Cymraeg oherwydd mae'n bwysig i'r cwmni gynrychioli cwsmeriaid da ni'n gwasanaethu. Da ni'n galluogi ein cwsmeriaid i ffonio ein Biwro Cymraeg ym Mangor a holi cwestiynau am ei bil, prynu nwyddau a gwasanaethau gyda ni, neu reportio lle mae yna nam ar y lein drwy gyfrwng y Gymraeg.